Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Sean todos bienvenidos a un nuevo video. Y como podrán ver aquí en la pantalla, vamos a hacer otro unboxing de otro Duende Mágico 2020, que es Larila. Aquí podrán verla con su caja, todavía no abierta, pero para ver los detalles de la caja y esas cosas. Aquí, como podrán ver, hay notas musicales, pero un poquito más finas. Aquí el nombre, que también es un tipo de tipografía diferente a la del año pasado. Aquí verán la colección, que es la Music Collection, que hay también todos los duendes de este año. Por ejemplo, Hugo Blanco, Donna, Regina, Miel, Fabio, Sol, también Larila, Silvio, Colorito y Bombón Cherry. Y también aquí también va a salir Goldie, que por cada compra de él, de Goldie, va a ser una donación y bendición para los niños con cáncer, y es como tu ayuda vale oro. Aquí podrán ver la leyenda y aquí el manguito, está para llevarlo así en la mano, que es como un teclado. Y aquí podrán ver las características del Larila, la imagen del Larila. Aquí también algo que tiene que ver con la app y las redes sociales, que supongo que será miduendemágico.com y miduendemágico oficial. Y nos procedemos a abrirla. Ahora se viene. Vamos a dejar la caja aquí. Y aquí podrán ver a Larila. Vamos a poner la cámara así. Aquí podrán ver a Larila. Aquí pueden verla, que tiene el pelo, un pelo rosado muy pero muy claro. Aquí pueden ver su faldita, el gorro y la parte de atrás. La parte de atrás. Ahí está. Pero acuérdense que esto no es lo único que viene. También viene la carta. Para decorar el video, vamos a ponerla aquí. Y bueno, aquí vamos a sacar la carta que está dentro de la caja. Y aquí la pueden ver. Aquí está nuevamente la carta, que aquí están los personajes de este año. Y también hay notas musicales igualmente. A ver si se enfoca bien. Ahí están. Y como no está Goldie, pero igualmente va a salir este año. Aquí dice Santa Claus o Viejito Pascuero, como se puede decir en cualquier o todos lados. Y para los niños. Y esta cartita chiquitita es para los padres, que aquí pueden verla nuevamente, pero no la vamos a abrir porque oye, para los padres, y como yo soy preadolescente, mejor no abrirla. Y aquí está la de los niños. Aquí la vamos a abrir. Y aquí está lo típico de querido amigo o amiga. Y con mucho cariño, desde el Polo Norte, Santa Claus. Y bueno, hasta aquí el unboxing. Espero que les haya gustado. Chao, chao.